Ang norok habwi borok swngwi thangmano. Eko Dilip ni nok da sini hinwi thango borok. Hwnkhe bo ang swngkha Dilip ni nok ang sini o tobo ang thangya. Norok police sason, norok robidi tamni rok phai mani kunu ya bini nok kisa naigra hinwi bo phai aphuru. Hwnkhe borok srapsa pore kheno romwi twlangkha horni 12ta o, 12ta romwi twlangkha borok lokabo twlangwi thangkha. Lokabo twlangwi thangma pore 10 bosor kai tongkha chini buairok Dilip. Tangwi thwina kwlai bo. Ani buairok tangwi thwina kwlai bo. Abo ang justice naio. Ang kaham khe police prosason no ang borokno ang swngmung naio. Ang belai khe kobongmung nai bokni thani. Borok bahai khe bathroom o ani buairok kotok sorwi totla gola dora khlai thwina nang. O bathroom ni tangwi thwina nang. Borok aro police kwrwija, naikolnai kwrwija, borok aro kubui bo kwrwija, borok silai twi tongnai. Borokno abo ang justice naio. Borok kari mare nai. Kari mare nai. Ani buairok Dilip no borok romwi tlango 2014 o. Ani nogo se borok police bathagwi ano swngo, ani bumung kha Subin Para, ani para khe Subin Para, borok ano nai yakoi swngwi thango, ang borokni nok siya, siwo, ang norokno twlangmaya sao. Ani buairokno justice ma rwnai, lokabo chobwi twlangkha borok tonwi khe ba 10 bosor, 12 bosor, tai 2 bosorni pore yoknani, tangwi ani buairok Dilip thwina kwlai. Abono ang justice naisogo, police no ang justice sao naio, ani buairok Dilip jaske phano tangwi bathroom o thwina kwlai. Abo simi ano jobab rwdi. Ano abo jobab rwdi. Tangwi bathroom o bo totra gola doli rwi thwnglang. Abo simi ano jobab rwthung. Hambai. Nini bumung? Ani bumung Sondram Debbarma, Subin Parani. Babuya, ani babuya. Bongno, oko 12 bosor, 13 bosor hwnwi jail o romwi twlang thangma se. Bor ta tangwi buthalai khe ba, ta ani suk sok. Ani bwsarok tamnai. Abo bo jaga o borok tongmani abo tangkhe tonwi 12 bosor ni agini se borok twlang thangjak. O babuya, tamkha abo borok abo khe butharwi mankha. O babuya, tamkhe sorom tamkhe tongnai, bihik bwsa tamkhe tongnai, nokna agina. Justice khlai marnai. Nang bagwi se, agi norok romwi twlango, norok aro tongkha thogwi, ani babuya no buthar, ani babuya no buthar, a jaga o norok, ani babuya mano buya, o babuya. Abono ang justice naio, abono ang naio, o babuya. Thwikamo. Romwi twlangjagwi 5 bosor o phan thwikamo, 3 bosor pha thwikamo, tini tamongwi tai salsa salnwi ba 2 bosor tongthini aboni age thwina kwlai. Aboni bagwino ang tabuk naikolnai je aroni borok je phus khainai ba police khainaino justice rwnani bagwi ani baidota, ani chamrini bagwi ang obidan khlai tongo. Tai sudu aboya tabuk tongnai sorkarrok tin chakka choli tongmani jaga soi chakka tongo. Soi chakkani bisingo aborok bo kisa khel khaithai, ani je bukung bara kungthai, obo hai jaga jaga kwlwgwi thwimani. Uko phano kebo justice hinwi manya. Aboni bagwino ang abedon khlai tongo, tai borokno justice khlaina nangnai. Ani chamri lwngka thwiya, borok se kotok sorwi butharwi rwo. A thanao, a jelo, oto din 5 bosor, 6 bosor tongphuru thwi paikhamo. Tai borokno justice riya khe chwng nainaino nainai, nainaino nainai. Aboni bagwino bini bwsa tongo, bwtwi tongo, borok bini bohogo jormo, je bihik bwsani jormo, bwrwi kusu tongmani abo bohogo se 3 mas kuk, tabuk abo bai khe char jona, chwla maktham, bwrwi masa. Aboni bagwi bo ang sanai abidon sorkar tai aro je mwrwk tongnairok, butharnairok, borokno school ni ma bwrwi bwrwino, ma bwrwi bwrwino borokno je borokni pora thangsak, borokno ma naikolnai, ma porirnai, ma chaloknai, tabuk samung chwng samung tangwi phaidrop, je sitalni chwng tabuk phaidrop, jodi a borok ang hai hwnkhe bini sago kwlai khe bo tamo wngkhamo? Aboni bagwino ang abidon je tabuk a jelo tongwinairok thwimani bagwi abo borok butharo. Abo borok butharo, borokni bagwi tabuk justice ma rwnai, justice ma rwnai borokno. Abo romya sak, hwnkhe chwng nainai, nainai, chwng nainai. Aboni bagwi chwng prosason tongo. Chwng tin chakka, tin chakkani bolteno je netarok borokno ma naikolnai. Ani kok o chwngno takhurok, norokbo jotono bacha sidi je 19 dopha chini abo hai khe kwlwkmani, hai khe mang butharjago, o swkango Manu bo haino scrap ni bagwi police sason khlaiwi buthar khibio. Bo sikok wngkhana, bini tamo, bini tamo wngnai tong? Ei, abo hai kheno chini Dilip Debbarmano bo hai kheno totra sebwi kotok sorwi chini police aro thana tongnairok ba jail-o tongnairok butharwi hai khe khachiwi tabuk chwng siya nukya chwngno obo hai khe khlai tongo. Khlai tongo. Nini sinimung kisa rwdi. Ani sinimung para hwnkhe Bisu Kumar Para. Ani mung hwnkhe Dhoni Kumar Debbarma. Ani mung Drupadi Debbarma. Ani bwsai aswk 10 bosor tongma se, tabuk se thwi kotor sorwi, tamni bagwi thwi, ani nok tongnai jaga kwrwi, buini nogo se tongo. Watwi sakolom kwrwi, satung sakolom simi. Ani bwsarok kolom rwi maya, khata rwi maya, kaphor chum rwi maya, juta moja rwi maya. Ani nok tongnai jaga kwrwi, ani bwsarok chari khari maya. Nwng bo class o porikha? Four. Ha? Four o. Class 4 o. Nini bung tamo? Tasmin. Ha? Tasmin. Tasmin. Hwnkhe nini khe? Nini bumo? Bijoy Debbarma. Nwng bo class o porikha? 9 o. Class 9 o. Hwnkhe nini khe? Ashok Debbarma. Nwng bo class o porikha? Four o. Ha? Four o. Class 4 o. Hwnkhe to belai kheno bwsa kaham kaham bebakno kha sinai mamang. Hwnkhe tabuk bupha o obono o bwrwi kusu, bwrwi kusu bwle na, o bwrwi kusuno je Dilip romwi je twlangjakmani, je jail khana o je bono twlang phuru omo bohogo. 3 mas. 3 mas ni na? Bohogo hwnkhe tabuk omo swk sikla wngna nai se tongkha. Bwswk boyos rw wngkhana bini tabuk? 8 bosor. Tabuk sikla se wngna nai tongkha. Hwnkhe bwsa obo hai kaham kaham bebakno mane tabuk rwng swrwngnani. Tabuk rwng swrwngnani borokni somoi. O somoio tabuk obo hai khe bupha kwrwi, obo hai khe jail khana o sak sak de thwikha, hai khe borok da butharwi rwkha tabuk swngmung achaijak. Hwnkhe tabuk okra, obo kho okra wngna. Hwnkhe nini bung tamo? Ani mung Budu Chandra Debbarma. Nwng bo class o porikha? Ang to babu kwrwini pori maliya. Pori maliya ta? Bwswk jora porikha na? 9 jora. Class 9 jora. Belai kheno kha khamjaknai. Bwsa okra class 9 jora poriwi rwng nok kunu mote sinijajakha. Sinimani yagulo tai siniwi maliya. Obo hai khe da kolok kotor wng sinai, tabuk bwsa khorok bwrwi, tabuk tamono chanai, tamono nwngnai, tabuk amang simang chalaijak. Bupha tabuk yakar kwlangjak swngcharo kwrwikha, mwtai chalangkha. Obo hai kheno jail khana o je patimung wngkha thanai sal kisa swkango no miya o no je obo hai khe thwikha jail khana o hwnwi je koktwmani bisingtwi je khwnamani. Chini takhuk Dilip no tonjakmani. Bini tonmani wngkha 12 bosorni yagulo no 10 bosor kakha. Tai bwswk tongsiba? Tai 2 bosor wngkha se yokha. Hwnkhe obo hai khe bo chonani nangkha. Hai khe borok da butharkha, bo da thwikha. Abo tabuk swngmung achaijak. Hwnkhe nahari. Borokni life tamo wngnai? Tabuk nwng porina da muchung? Porina muchungo? Porina muchung? Porina muchungo na? Nwngla? Yang khadi. Yang khadi. Nwngla porina muchung? Porina muchungo? Nwngla? Porina muchungo? Ang khe ba kaham khe porina muchungkha. Kaham khe no? Belai kheno kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili, mokolni mwktwi yorjaknai. Obo hai khe da Tiprasarok gunukti wng sinai, bui hai kolok kotor, sara duniya, desh rajyo o doctor, engineer wngna tongmani, kolok kotor wngna tongmani, tabuk imang nugwi tongmani, abo wngkha tabuk kwlaijak zero o. Chini takhuk Dilip kwrwini bagwi tabuk nukhungo bo bai khe bwsarok chalai bai sinai. Norok jara nai tongnairok Tiprasa wngwi jotono yapri thansa khlaiwi, jotono yapri thansa yak baksa khlaiwi borok nukhungni wngwi norok jotono chuba baidi, hai khe ba bongni bagwi kok sadi, hai khe ba khorang tisadi. Obo wngkha Jompui block bai khe khopjak Sangkuma Bari Bisi Kumar kami. O kami o tongo chini takhuk Dilip. Tabuk Bihik bo bisi choli thayano sori sak hamya. Khunju bo kisa nathong pho. Hwnkhe bo se bwsa, bo se bwsa khorok bwrwino twi tongja jao, charwi kharwi, kam rok khlaiwi, tam rok khai chai tong norok. Tongnai nok ma rwnai, chanani ma rwnai. Kwrwi, kwrwi hwnwi. Mairum da tong nokni nogo? Bo hwnwi tamo chari tongnai. Ani bwsa. Nok nogo mairum da tong? Kwrwi. Kwrwi. Mairum kwrwi. Tini ni mai do ma chakha? Ma chaya kho. Ma chaya kho. Bongni nukhungo mairum kolsa phano kwrwi. Norokni nok bobo? Obo na? Belai kheno wanajaknai nahadi. Chwng video clip twi phunukgra nahadi. O nokni tomung election ni jorao simi khorang kotor kotor khlaiwi vote pairi rohordi chwngno MLA montri swnamdi. Norokno nok huk rwnai, chwng pherang rwnai, nok kaham kaham building rwnai. O kokrok biyang thangkha, obo kunu building kha. Government ni mungsa phano nok rok maya. Bechara jajai ko kutha tak ponchono ma tongjajao. Bera rok iko kiching miching nahadi. O borok bebak no wanama singcha. Obo daki nok wngkhana. Haidi chwng yang nok bisingni mangpili rok phunukgano. Nok bisingni mangpili bo phunukgano. Borokni nok nahadi. Belai khe wanama singcha, obo hai rok bong thapa rok. Hwnkhe yang naisikdi. Obo goi nok hai wng tongkha, goi nok hai nahadi. Orono borok tonglaio, chalaio, orono nukhung gisti khalai tongmani chini takhuk Dilip bwsa bwtwino twiwi. Belai khe singcha tabuk swngmung achaijak nahadi. Nok khungsa phano maya borok government ni bisingtwi, hapang ni bisingtwi. Belai kheno wanajak. O nok rokno nwng bahai khe Bebak hamya tu tore no bo soi pan se tongroi kharima thango. Bebak phaklai hamya. Agi bo saichung tong phuru thewi tangmani. Omo bo pala oko si, oko suji oko. O to buphang chengko. Aw belai belai kheno chini takhuk Dilip je thwimani, hai khe ba swngcharno yakarwi thangmani, hai khe mwtai chalangmani bisingtwi nukhungo, hai khe ba joto lukurokno kami amchaini jotono swngmung achaijak. Tamni bagwi obo hai khe lokabo obo hai khe thwinani nangkhana. Norok sorkarni norok rang chai tongya da, norok mwrwgwi tongya da, abo borok bairao Dilip kogo bairao phom phaikha, bairao phaiwi thwimani alaida. Norokni je boundary o norok naikani khlai tongo, norok bono mwrwgwi tongo, norok hopung sapung silai pathom twi norok mwrwgwi tongo, norok beton chawi tongo, takhuk Dilip no kharjaknai kirima bai norok mwrwgwi beton chawi silai pathom twiwi takhuk Dilip no mwrwgwi tongmani bisingo tamni bagwi norokni loka bisingo no bai khe thwinani nang. Tabuk swngmung achaijak. Ereng ereng obo norokno obo yak rwkha. Abo nukhungni bisingtwi borok kok saka. Hwnkhe tinini mangpili norok bobo hai wngkha comment ni bisingtwi norok swnghodi. Tinini mangpili aswk jora twi wng sinai khajani mari kiching chong norok nai tongnai rokno jotono hambai.